Diretór Hospital Nasionál rekoñese estoke vasina vírus rabies mamuk. Atualmente, autoridade timorense deklara área vermelha iha fatin tolu mak hanesan Bobonaro, Ermera no Oekusi. Diretór Apoiu Diagnóstiku Terapéutiku Hospital Nasionál rekoñese katak daudaun ne'e estoke vasina vírus rabies iha Hospital Nasionál Guido Valadares mamuk, maibé daudaun ne'e parte INFPM kolabora ona ho UNDP ho WHO hodi bele sosa ona vasina ne'e. Estoke vasina anti-rabies duni, loos duni, ne'e vasina ne'e, ne'e tenke provide husi INFPM. Estoke limitadu tebes, INFPM rasik, tuir informasaun katak atu provide vasina ne'e rasik sira fó ona ou hetan ona kontaktu husi UNDP ho WHO. WHO mak sei suporta vial barak, por 300 e vial e tal, i UNDP mós aloka ona osan ba ne'ebá, liuhusi INFPM, hodi sira provide vasina anti-rabies. Diretór ne'e mós informa, daudaun ne'e estoke vasina rabies iha INFPM limitadu, nune'e labele fahe ba sentru saúde sira, tanba atende de'it ba kazu emerjénsia sira. Tuir informasaun ida ikus liu, agora daudaun só INFPM por volta de 200 ou 300 vial vasina anti-rabies de'it. Ne'e asegura ba situasaun emerjénsia de'it. Ne'e seidauk bele distribui ba fasilidade saúde sira seluk tanba asegura ba situasaun emerjénsia. Ne'e sira bele provide. Kuandu husi UNDP ho WHO nian ne'e tama ona, oke, sira bele internamente husi INFPM rasik bele jere oinsá para atu distribui ba fasilidade saúde sira seluk hotu atu asegura stok ne'e ready karik asu tata ba ita-nia ema sira bele hamoos, fase i depois ao mesmo tempo hetan kedas vasina. Daudaun ne'e Timor-Leste rejista ona sidadaun na'in hitu maka mate tanba vírus rabies no vítima sira-ne'e mai husi munisípiu Bobonaro, Covalima, Ermera no RAEOA. Teotonia Neto, Romaldo Neves, GMN.